наши лица, вы крылья дали нам, путёвку в жизнь. Чтоб долететь могли мы, словно птицы, до мудрости заснеженных вершин. Учителя для нас, вы свет в окошке, свет знаний, свет ума и теплоты. И даже если сердитесь немножко. Муаллим, вун багьа я чаз, вун чи диде-буба я, гьар са гагьдилай адават тир чаз, муаллим тӀвар багьа я. Гьар са кардилай валай чешне къачуз гьазур я чун, муаллим. Акьул, эдеб авай дегьне багъишзава на чаз, муаллим. Гъилик журнал, тетрадарни кваз хкведа вун классдиз. Къайда-низам, михьивални ахтармишда вуна, муаллим. Меслятар ви багьа я чаз, рикӀел хуьда чна, муаллим. Гьар са кардал чешне къалаз жеда уьмуьрдин яцӀа, муаллим. Какое слово доброе, учитель! В нём свет и радость, сердца теплота. Копилка знаний, мудрости хранитель, бесценный опыт, чуткость, красота. Стоит в одном ряду со словом «мама», ведёт уверенно всегда вперёд. Он жизнь свою всю отдаёт до грамма, огромный мир нам дарит каждый год. В глазах у вас озёра доброты. День учителя. Вслушайтесь сердцем в эти звуки, что дороги нам. Всем, что связано с юностью, детством, мы обязаны учителям. Музыкальный подарок от коллектива учащихся Касумкентской средней школы номер 1. Встречаем! Мы любим вас, родные ваши лица, вы крылья дали нам, путёвку в жизнь. Чтоб долететь могли мы, словно птицы, до мудрости заснеженных вершин. Учителя для нас, вы свет в окошке, свет знаний, свет ума и теплоты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озёра доброты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озёра доброты. Спасибо вам за истины простые, спасибо за терпение и труд. Спасибо, что для нас определили в знании восхитительный маршрут. Учителя для нас, вы свет в окошке, свет знаний, свет ума и теплоты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озёра доброты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озёра доброты. алейкум, гьуьрметлу дустар! Квез и чӀаван хийирар хьуй, гьуьрметлу муаллимар! Учитель, сколько надо любви и огня, чтобы верили, чтобы слушали, чтобы помнили люди тебя. Чаз виридаз малум тирвал, 5 лагьай октябрь чи уьлкведа муаллимрин пешекарвилин сувар яз къейдзава. Вири Россиядин ва гьакӀни къецепатан уьлквейрин важиблу тир сувар. Ихтияр це чаз, вири райондин образованидин къуллугъчийриз, и важиблу пешекарвилин сувар рикӀин сидкьидай мубарак ийидай. Къуй муаллимрин пешеди акьалтзавай несилрин рекьера куь гегьенш авурай, чи балайрин зигьиндин илим мягькем хьурай. Давамар хъийиз жеда са шакни алачиз. Муаллим виридаз багьа инсан я. Гьуьрметлу дустар, ихтияр це чаз и нубатдин суварин мярекат ачухардай. Муаллимрин югъ. Учитель, перед именем твоим позволь смиренно преклонить колени. Учителями славится Россия. Ученики приносят славу ей. Торжественное мероприятие, посвящённое Дню учителя, объявляется открытым. Муаллимвал лап четин, амма гзаф гьуьрметлу пеше я. Вичин гьакъисагъ зегьметдалди акьалтзавай несилдиз чарасуз тир чирвилер гузвай, алай аямдин жегьилрик инсанпересвилин лап важиблу ерияр кутазвай муаллимди, муаллим-тербиячиди ва несигьатчиди гьар са инсандин кьисметда кьунвай чка лап екеди я. Къенин мярекат вири дуьньядин муаллимрин югъ ачухун паталди гаф гузва СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай муниципальный райондин кьилин сад лагьай заместитель Оруджев Лацис Абидиновичаз. Чухсагъул, играми балаяр, гаф гуна. Салам алейкум, гьуьрметлу чи муаллимар, чи балаяр. Къе чи вири дуьньядин муаллимрин югъ кьиле тухузва чи управление образования работникар. Гьелбетда, лагьана кӀанда, къе вири дуьньядал чи муаллимрин югъ, играми югъ, чи хизанра, чи районра, чи гьукуматда, чи дуьньяда къейд ийизва. Гьа и сувар чи районда къейд ийизва, гьелбетда. Заз сифтени-сифте глава муниципального района Саид Мусинович патай, депутатрин районный собрание патай, Магомедхалич Бежгамеш патай, чи председатель районного собраниеди, ва хсуси жуван патай мубарак ийизва къенин сувар. Гьуьрметлу муаллимар, квез чан сагъвал гуй, агалкьунар хьуй, куьне чирвилер гузвай чи балайрикай акьуллу веледар хкатрай. Къенин кьулухъ чи райондиз, гьукуматдиз кӀанзавайди хъсан гъавурда авай чирвилер, балаяр. Гьелбетда, муаллимди и патал гзаф зегьмет чӀугвазвайди. Зун са вахтундани нарази жедач муаллимдилай, вучиз лагьайтӀа муаллимдиз вичин гъилик квай аял вичин велед хьиз кӀанзавайди. Муаллимдиз вичи тарс гана, гьада хъсан къимет къачур вахтунда, школа хъсандиз кӀелна куьтягь вахтунда, гьам еке тир дережадив агакьара, высшее учебное заведение куьтягьна ва маса вичи рикӀиз кӀандай профессия къачуна, хъсан хьайи вахтунда гьадаз, заз чиз, виридалайни шад жеда. Гьелбетда, чи районное управление образования, чи образовательное учреждениера 1100-лай вичин муаллимри кӀвалахзава. Гьелбетда, чи аялрин чирвилер къвердавай, йисандавай артух жезва. Квез аквазва, чи районный, межрайонный, республиканский, всероссийский чи уровеньра жезвай чи мярекатра гьихьтин гъалибвилер къачузватӀа. ГьакӀ има и муаллимди чӀугвазвай зегьмет завай гекъиг жеда, гьа вичин диде-буба чӀугвазвай зегьметдихъ галаз. Вучиз лагьайтӀа тербиядин рекьяй кьуртӀа чна, чирвилин рекьяй кьуртӀани. Аял школадиз атай вахтунда, экуьнахъ сят 8-даз, исятда сят 2-рал, 3-рал кьван, 1-рал кьван школа жезва. Гьелбетда, муаллимди гъилик жезва, муаллимди гьадаз вири патарихъай зегьмет чӀугвазва. ГьакӀ има куь муаллимрин зегьмет пара я. Гьелбетда, са вахтундани чи аялрин рикӀелай алатдач сифтегьан муаллимар. Чун аялар хьайиди са вад классдиз фейиди я. Гьелбетда, гзаф муаллимар амач, шартӀ ама чпи рагьметдиз фенвайбур ава. Ахпа заслуженный отдыхра авайбур ава. Гьабурузни заз мубарак ийизва къенин сувар, гьабурун зегьметни гзаф я. Инал килигай вахтунда 40, 50 йисуз муаллимвал, гьадалайни гзаф стажар авай муаллимар авазва чаз. Гьелбетда, школа агалкьунарни лап пара я. Исятда кьуртӀа вири школайри зегьмет чӀугвазва чпин коллективар галаз. Коллективрин арадани чпин чилерин, маса тербиядин амани лап пара я. Гьелбетда, муаллимриз еке фикир гузва чи глава муниципальный районди школайрин галаз чи Саид Мусиновича. Чи гьуьрметлу Нариман Шамсудинович исятда заместитель председателя правительства хъфенва, вуч муаллим яз, доктор наук яз, са вахтундани чи школа, чи район рикӀелай алудзавач. Гьелбетда, ада исятда хиве еке кӀвалахар ава республикада. ГьакӀ мад мукьварални хтана хьиз гьада чи Ашагасталь-Казмаярский школада кичӀ юкъуз гьана разговор о важном чи ам тухвана, кьиле тухвана, беседа чи аялрихъ галаз. Гьелбетда, ада куьмек хьана, вахтунда чи райондиз лап зурба жедайди. Зун инанмиш я, гьа жедайди, вучиз лагьайтӀа гьада гьар сефер чун рахай вахтунда главадивай, завай, Гусейн Абидиновичавай хабар кьазвайди, гьикӀ ава чи школаяр, гьикӀ ава чи балаяр, гьикӀ ава чи муаллимар лагьана. Гьелбетда, еке зегьмет чӀугвазва чи меценатри, за гьабурун тӀвар кьазва Имам Зубейдович Яралиева. Вуч ада депутат Народного собрания яз, меценат яз, ада гъил чи райондал, ада чи Южный районра гзаф зегьмет чӀугвазвайди, гьада зегьмет пара я чи лезги халкьдал, чи районра. Гьелбетда, ада школаяр эцигдай вахтунда, маса багълар кутадай вахтунда, ана заводар эцигдайла, детский садар эцигдайла, гьадан куьмек галачиз са вахтундани хьайи туш. Гьада куьмек вири программайра иштирак авурди, вири, заз гьабуруз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Гамидулла Исмаилович чи депутат хьиз са шумуд йисуз еке тир чи муаллимрин муаллим я. Гамидулла Исмаилович гъиликай хкатнавай чи педагогри исятдани кӀвалахзавай школайра. Ада зегьмет пара я, ада депутат яз Народного собраниеди, райондиз, чи Дагъустандиз еке тир куьмек авай, чухсагъул лугьуз кӀанзава гьадан адресдини. Мад тӀварар кьаз жеда, анал чи школа эцигнавай Марат Магомедовича Шайдаева, аквазва квез, гьабурун хизанди, Гаджи Гаджиевич кьиле аваз, гьикьван зегьмет чӀугуна Цмуррин хуьруьз, халкьдиз, чи райондиз гьикьван куьмекар гузватӀа. Ахпа Алиевди, Алиев, ахпа Керимоврин хизанди, Хамбалаеврин хизанди, ихьтин зурба кьегьалар, ихьтин инсанар чи районда гзаф ава. Абурун тӀварар кьуна, чавай яргъалди рахаз жеда. ГьакӀ мад заз икӀ куьрелди лугьуз кӀанзава, ибурун куьмек галаз, чи глава муниципального района Саид Мусинович куьмек галаз, чи райондихъ генани агалкьунар жедайди. Чи район, чи хуьре вири цуькведин багълариз элкъведа, вучиз лагьайтӀа, аквазва квез чилер гьабур гьикӀ ишлемишзаватӀа, инал чна группа хьанва, ада аграрный колледждин группа хьанва, гьана чи аялри чирвал къачуда, вучиз лагьайтӀа чаз гьана механизатор хьана, гьам агроном хьана, гьам маса работник хьана хуьруьн майишатдин рекьяй гзаф герек я. Инал гьада исятда къачунвай са лагьай кам я, инал жеда аграрный колледждин филиал чи районда, са шумуд группа ава, гьакӀ мад гзаф ам жеда. Гьелбетда, чухсагъул лугьуз кӀанзава Гусейн Абидиновичаз, инал зегьмет чӀугунвай инсандиз, Муъминат Аббасовнадиз, Венера ханумдиз, вири иштиракнавай, инал чи аялриз къенин мярекат кьиле тухунвай, чи инал Османова хизандиз, телевидениедиз инал зегьмет чӀугунвай, къенин мярекат тухунвай. Сагърай, агалкьунар хьуй, чи балаярикай зурба кьегьалар хкатрай, сифте сагъвал, ахпа чирвал. Чан сагърай, чухсагъул телевидениедиз, варакрай къенин суварар. Сагърай чи муаллимар, сагърай чи школадин коллективар. Чухсагъул. В связи с Днём учителя награждается Юзбекова Зарема Мейлановна, учитель начальных классов Касумкентской средней общеобразовательной школы номер 1. Ярахмедова Раият Айдемировна, учитель русского языка и литературы Сайтаркентской основной общеобразовательной школы. Награждается Амирханова Полина Багавдиновна, заместитель директора Касумкентской средней общеобразовательной школы номер 2. Именными часами награждается Сирхаева Гульмира Шафиевна, учитель английского языка Ортастальской средней общеобразовательной школы. Мани «Муаллим». Алискерова Сельминаз Абдуселимовна, учитель Ортастальской средней общеобразовательной школы. Буюр. Дугъриданни, муаллим виридалайни пак, общество патал важиблу ва чӀехи зегьмет авай пеше я. Муаллимвилин пешедиз жуван уьмуьр бахшнавай инсанар, са гафни авачиз, кьетӀен гьуьрмет авуниз лайихлу я. Квехъ куь пешекарвилин рекье генани чӀехи агалкьунар, мягькем сагъламвал, хушбахтлувал ва ислягьвал хьун алхишзава. Са жерге муаллимар Дагъустан Республикадин образованиединни ва илимдин министерстводин ва гьакӀни райондин администрациядин гьуьрметдин грамотайрин сагьибар хьанва. Гьуьрметдивди гаф гузва райондин образованиедин управлениедин начальник Шихбабаев Гусейн Рабидиновичаз. Гьуьрметлу коллегаяр, гьуьрметлу муаллимар, зегьметдин ветеранар. Дугъриданни, чи гьар са касдин уьмуьрда муаллимди кьетӀен чка кьунва. Чна гьи дережадиз чун агакьдатӀани, муаллимдин зегьмет, муаллимдин пай зурба я ва чун алахъзава чи муаллимар садрани рикӀелай алудиз. Инал винидихъ Лац Сабидиновича лагьана, чи образованиедин хиле чаз гьамиша куьмек гузвай чи къвалал алай гьакӀ мергьяметлу фондар, гьакӀ чи администрациядин руководство, республикадин руководство. Къени зенгер авур вахтунда заз мубаракариз, гьуьрметлубур, вирида лугьузвай са гаф тир, има не только заз, чи вири, чи образованиедин хиле зегьмет чӀугвазвай виридаз мубаракзава. Къенин сувариз заз квез виридаз хъсан чандин сагъвал хьана кӀанзава, гьуьрметлубур. Квез ихьтин хъсан агалкьунар авай, сад лагьайди, чпин диде-бубади куьне дамахдай выпускникар хьана кӀанда. Чаз ахьтин выпускникар авазнава, са шакни алач, абурукай кьулухъни жеда. Кьвед лагьайди, исятда алай вахтунда дуьньяда авай и гьаларни дуьз хьана, вахтуналди физвай специальный военный операцияни куьтягь хьана, гьанани чи выпускникри чпин кьегьалвал, игитвал къалазва, амма чпин чанар гайибурни ава. Чпиз рагьмет хьуй, абурун мукьва-кьилийриз рикӀиз сабурар ягъуй, чи школадин коллективрини абурун игитвал рикӀелай алудиз гьар са касди вичин пайни кутазва. Гьабурни, играмибур, чи выпускникар я. Къуй дуьнья ислягь хьана, чи муаллимри чпин зегьмет, творческий, созидательный зегьмет лугьуда, гьана квез чӀехи, чӀехи кьегьал ученикарни хьуй, квез агалкьунарни хьуй. Мад сеферда квез мубарак хьуй, виридаз чандин сагъвал хьуй. Чаз гьамиша чи патав гвай благотворительный фонд Умуд фонд авайди кьиле чи Дагъустан Собраниедин депутат Имам Замудин Яралиев ава, гьадан патай, а фондун патайни пулун пишкешарни ава. Ахпа накь зенг авунвай тир чаз чи меценат, Имам фондунин векил Мурад Къамбалаевани, гьадан патай ва амай чи фондари, амай чи регьберрин, чи министерстводин, управлениедин патайни квез мубарак хьуй, чан сагъвал хьуй. Грамотами Управления образования и денежными призами от фонда «Умуд» награждается Казанбеков Рамазан Гаджибубаевич, учитель биологии, ветеран педагогического труда Испикской средней общеобразовательной школы. Шихрагимова Флорида Мутагировна, учитель начальных классов Куркентской средней общеобразовательной школы номер 1. Фатахова Эльмира Загировна, учитель родного языка и литературы Ашагастал-Казмалярской средней общеобразовательной школы. Керимова Феруза Игибековна, учитель русского языка и литературы, замдиректора по воспитательной работе Новомакинской средней общеобразовательной школы. Межведилова Зарема Гамидовна, советник директора по воспитанию и взаимодействию с общественными объединениями Алкадарской средней общеобразовательной школы. Яралиева Гаяна Закидиновна, учитель физики Юхаристальской средней общеобразовательной школы. Гьуьрметлу коллегаяр, ихтияр гиз, благодарность авайди я Юхаристальский школадин «Точка ростадал» чна тухвай ихьтин кванториумдин мярекатар вири школайра чизва. Рамазанова Оксана Альбертовна, главный специалист управления образования. И директор Юхаристальской школы Кахриманов Расул Альмезович. Мани «Муаллим» тамамарда райондин аялрин яратмишунин кӀвалин коллективдин дуэтди. Регьбер, чӀаларин ва музыкадин автор Нариман Османов. чирвилер авай, кар алахъдай, обществодиз хийир гудай инсан тербияламишун регьят кар туш. Ахьтин инсанар тербияламишунин карда муаллимрин зегьмет екеди я. Акьалтзавай несил тербияламишуниз, абур уьмуьрдин шегьредал акъудуниз уьмуьр бахшнавай инсанар чи арада гзаф ава. Яратмишунин кӀвалахда мадни еке агалкьунар хьурай, гьуьрметлу муаллимар! Ученикри муаллимрив уьлкведин гьар са пипӀяй чими саламар агакьарзава, ватандиз хтайла гуьруьшар тешкилзава. Гьуьрметдивди гаф гузва чи муаллим, хъсан пешекар, 2023 лагьай йисан Дагъустандин Республикадин лайихлу муаллим тӀварцӀин сагьиб Гусейнов Гусейн Имамовичаз. Салам алейкум, гьуьрметлу дустар, коллегаяр. Зун гзаф шад я къе ихьтин торжественный юкъуз, торжественный залда квез мубарак ийиз и цӀийи мад сеферда хьанвай сувар, муаллимрин сувар. Путина Владимир Владимировича мубарак авуна чи гьукуматдин муаллимар и сувар. Мубарак авуна лагьана: учитель не профессия, учитель призвание. Действительно, гьа и призвание гваз муаллимар физвайди, рекье авайди гьамиша. За квез гзаф тир саламар гузва чи Алкьвадрин патай, чи Алкьвадрин муаллимрин патай, чи жемятдин патахъай, вучиз лагьайтӀа муаллимрин кӀвалах виридалай четин кӀвалах я, ам я халисан устӀар, тербиядин устӀар я, гьада устӀарди кӀвалер эцигзаватӀа, гьада инсан арадал гъизвайди я. Зи рикӀел са шей хквезва исятда, сад лагьана, и залда ацукьнава накьан чи мугьман, къенин и райондин иеси лагьайтӀа, райондин векил лагьайтӀа жеда, Урусатдай атанвай иниз муаллим Ежов Сергей Юрьевич. Мы поприветствуем его. Идалай вилик иниз къведай тир, атай тир гзаф муаллимар кӀвалахиз, райондиз кӀвалахиз. Ина исятда мубарак авуна исятда Оксанадиз, поздравление гана, за хъсан кӀвалахда, гьам как раз гьа Оксанадин бабушкани иниз атана учительница яз кӀвалах авурди я. Учительница кӀвалах авурди гзаф йисара Кьулан СтӀалдал чи замечательный Зоя Шафиевна, завуч Ортастальской средней школы, однокурсница моя. Вот. Гьадан дидеди ина кӀвалах авурди. Ина районда стела эцигнава са муаллимриз ва вири специалистриз, атана и районда, Дагъустанда кӀвалах авур. История повторяется по кругу, по кругу идёт история. Вот сейчас мад востребована, видимо, востребована, раз ещё Урусатдай атана кӀвалахзава и касди чи районда, чи школада, с новыми формами образования, новыми формами обучения. И ихтилатар авур тир на совещании, августовском совещании выступал Сергей Юрьевич со своей речью. Эти всякие экспериментальные идеи, которые претворяются в жизнь в школах Дагестана, в школах района, в новых условиях. И не зря эту среднюю школу, новую среднюю школу, построенную руками спонсоров, которая обслуживается спонсорами. В эту школу сейчас тянутся родители вместе со своими учащимися. Это нам очень отрадно. Значит, уже эта школа является примером. Вот в музей часто, который я возглавляю, приходят гости и спрашивают, как вы собрали такой огромный материал о музее, о вашем роде. Вот на этот вопрос я тоже отвечаю вопросом. А вы знаете о своём роде, свои корни, своих дедов, своих прадедов. Не знаете? Узнавайте, узнавайте, потому что это самое главное, связь поколений. Прошлое, настоящее и будущее, оно должно быть всегда взаимосвязано. Ну и это, в конечном итоге я хочу вас всех поздравить ещё раз с этим праздником, замечательный праздник, и пожелать учителям терпения, в первую очередь терпения пожелать. И ещё одно, что я хочу пожелать: не завышайте оценок учащимся. Вот одобрительно Джабраил муаллим кивает одобрительно головой, потому что завышение оценок — это мы обманываем, во-первых, родителей, обманываем школу, обманываем государство, обманываем себя. Ставьте детям достойные оценки, и тогда они будут чувствовать, что они в чём-то отстают. Спасибо вам. Гьуьрметлу педагогвилин зегьметдин ветеранар! Чна квез виридаз рикӀин сидкьидай пешекарвилин сувар мубаракзава! И эта песня посвящается всем нашим уважаемым и любимым педагогам-ветеранам. Песня-пожелание исполняет Шакир Магарамов, преподаватель музыкального дома детского творчества. Невозможно прожить без печали, но хочу я, друзья, пожелать, чтобы в радости вы забывали, что недавно пришлось горевать. Я хочу, чтобы песни звучали, чтоб вином наполнялся бокал, чтоб друг другу мы все пожелали то, что я вам сейчас пожелал. Я желаю вам друга такого, чтоб тяжёлый и радостный час произнёс настоящее слово, что спасительно будет для вас. Я хочу, чтобы песни звучали, чтоб вином наполнялся бокал, чтоб друг другу мы все пожелали то, что я вам сейчас пожелал. Я хочу, чтобы звонкий, счастливый всюду слышался смех детворы, чтобы девушки были красивы, чтобы юноши были мудры. Я хочу, чтобы песни звучали, чтоб вином наполнялся бокал, чтоб друг другу мы все пожелали то, что я вам сейчас пожелал. Если девушка нынешним летом обижала тебя, не любя, пусть она пожалеет об этом, потому что полюбит тебя. Я хочу, чтобы песни звучали, чтоб вином наполнялся бокал, чтоб друг другу мы все пожелали то, что я вам сейчас пожелал, чтоб друг другу мы все пожелали то, что я вам сейчас пожелал. Мектебда муаллимри гайи ватанпересвилин, дуствилин, гьуьрмет-хатур авунин тарсар рикӀелай садрани алат тийидайди, абуру чпин уьмуьр къучурмишдай тегьердалди субутзава. ЧӀехи арха, Зи муаллим, Регьим, Ашкъи ви цӀарарай аквада, чешне яз чи халкьдин арада, виш йисара вакай несил рахада. Мани за къизилгуьл низ гуда Алискерова Сельмина Абдуселимовна, учитель музыки Ортастальской средней образовательной школы. по-прежнему верится, что если останется жить земля, высшим достоинством человечества станут когда-нибудь учителя. В нём будет мудрость талантливо-дерзкая, он будет солнце нести на крыле. Учитель — профессия дальнего действия, пожалуй, лучшая на земле. Чаз квехъ мягькем сагъламвал, дуьньядин ислягьвал, уьмуьрдин бахтлувал хьана кӀанзава, гьуьрметлубур. Сагърай куьн!